Уи хэкур лъэщмэ, уогушхуэ. Джатэ къихакӏэ къыпхуэжэм ущымыщти, къуэгъэнапӏэм къуэтым хуэсакъ. Къэрабгъэр япэ мауэ. Ӏэщэ зыгъэдалъэм и лъыр япэ мажэ. Япэ умыуэ, къоуэм ущымысхь. Уи нэм къеӏэм и псэм еӏэж. Зы къэрабгъэм дзэ псор егъэкӏуэд. Мащэ зытӏ йохуэж. Лыгъэ зыдзыр хесхьэж. Уи япэкӏэ мывэ бгъэжамэ, уӏуощӏэж. Джэдым зэрыфӏагъэжыну сэр езым къеулъэпхъэщыж. Уи бийм псэр ептми, уи щэхур йомыт. Гъащӏэр щӏыхьым щӏат, ауэ щӏыхьыр гъащӏэм щӏаткъым.